Sentence sul Egjit. Ve il Signôr che al cjavalcje un nûl lizêr e si 'nt va vent jù pal Egjit. A triculin i dius dal Egjit denant di lui, e tal pet ur cangje il cûr ai egjizians. O stiçarai l'Egjit cuintri dal Egjit, a combataran un cuintri di chel altri, ognidun cuintri dal so prossim, citât cuintri citât, ream cuintri ream. La potence dal Egjit e sparissarà framieç di lui, e o ridusarai a nuie il so consei, pa la cuâl a laran dai idui e dai incjantadôrs, de int che interpele i muarts e dai induvinins. O metarai i egjizians tes mans di un paron dûr, un re cence cûr al paronarà su lôr. Sentence dal Signôr, Diu des schiriis. Lis aghis dal mâr si suiaran, il flum al calarà e al daventarà sut. I canâi a daventaran un infet, si disvuedaran e si secjaran i rius, cjanis e vencjârs a pendolaran. I papîrs ador dal Nîl e te fôs dal Nîl, e dutis lis plantis dal Nîl si secjaran, a sparissaran dal dut. A gemaran i pescjadôrs, a fasaran corot ducj chei che a butin l'am tal Nîl, e a fasaran lament ducj chei che a slargjin lis rêts sul pêl da la aghe. Chei che a lavorin il lin a saran sconsortâts, chei che lu petenin e i tiessidôrs a varan le muse sbatude. I tiessidôrs a saran disperâts, ducj i lavorents a zornade e avilîts dentri di se. A son propit basoâi i princips di Soan, i plui savis conseîrs dal faraon a dan conseis stupits. Cemût fasêso a dî al faraon: Jo o soi dissepul dai savis, dissepuls di rês antîcs? Dulà sono po i tiei savis, che ti contin e che ti fasin savê ce che al à progjetât il Signôr des schiriis sul cont dal Egjit? A son daventâts basoâi i princips di Soan, si sbaljin i princips di Nof, i sorestants des sôs tribûs. Il Signôr al à mandât framieç di lôr un spirt che al fâs pierdi il cjâf, e a fasin straviâ l'Egjit in dut ce che a fasin, precîs dal cjoc che al va in trambulis parsore di ce che al à gomitât. In pro dal Egjit no si fasarà nissune vore, de part dal cjâf o de code, de palme o dal vencjâr. In chê dì i egjizians a saran tant che lis feminis, a trimaran di pôre denant de man che il Signôr des schiriis al scjassarà cuintri di lôr. La tiere di Gjude e deventarà un terôr pal Egjit. Ogni volte che Gjude lu varan indiment, a varan ducj pôre pal colpe dal progjet che il Signôr des schiriis al à prontât cuintri di lui. In chê dì, in Egjit a saran cinc citâts che a fevelaran la lenghe di Canaan e che a zuraran pal Signôr des schiriis. Une di lôr si clamarà Citât dal Soreli. In chê dì, tal mieç de tiere dal Egjit, al sarà un altâr consacrât al Signôr, dongje dal so confin, un colonel in onôr dal Signôr. Te tiere dal Egjit al sarà un segnâl e une testimoniance pal Signôr des schiriis. Cuant che a clamaran il Signôr denant di chei che ju tibiaran, lui ur mandarà un salvadôr che ju pararà e ju liberarà. Il Signôr si pandarà al Egjit. I egjizians in chê dì a ricognossaran al Signôr, lu servissaran cun sacrificis e cun ufiertis, i fasaran a vôts al Signôr e ju mantignaran. Il Signôr al pestarà ancjemò i egjizians, ju pestarà, ma po dopo ju vuarissarà. Si convertissaran al Signôr, che al varà dûl di lôr, e ju vuarissarà. In chê dì e sarà une strade dal Egjit fin ta la Sirie, Assur al vignarà in Egjit, e l'Egjit al larà a Assur, e i egjizians e servissaran il Signôr insiemi cun chei di Assur. In chê dì Israel, il tierç cul Egjit e cun Assur, al sarà une benedizion framieç de tiere. Il Signôr des schiris ju benedissarà, disint: Benedet seial l'Egjit, il gno popul, Assur, vore des mês mans, e Israel, la mê ereditât. L'an che il Tartan, mandât di Sargon, re di Assur, al è rivât a Asdod, al à marçât cuintri di Asdod e le à cjapade. In chê volte il Signôr al à fevelât midiant di Isaie, fi di Amos, cussì: Va e dispe il sac dai tiei ombui e gjaviti i sandui dai pîts. Lui al à fat cussì e al è lât ator crot e discolç. Po il Signôr al à dite: Come che il gno famei Isaie al va ator crot e discolç par 3 agns, tant che segnâl e avit par Egjit e par Cus, cussì il re de Assirie al menarà i presonîrs dal Egjit e i depuartâts di Cus, zovins e viei, crots e discolçs, cu lis sclapis distaponadis, vergogne dal Egjit. A saran scaturîts e sconsortâts par colpe di Cus, che a vevin tant sperât, e par colpe dal Egjit, che si tignivin tant in bon. In chê dì la int di chest oramâr e disarà: Ve, cussì i à capitât a di chei che o vevin dade la nestre fiducie, che o jerin lâts a parâsi li di lui par vê un jutori, par jessi liberâts denant dal re di Assur. E cumò, cemût fasarino a salvâsi?